Y e ta na su lugar awe mainta pa mi por comparti palabranan di gratitud cu comunidad di Aruba den nomber di partido avp, pero tambe den nomber di mi persona personalmente gradici comunidad di Aruba pa e confiansa deposita den nos partido. Nos ta kier bisa comunidad di Aruba danki. Partido avp a sali for di e proceso electoral o e partido mas grandi, e partido cu mayoria di voto, y nos ta sinti cu nos ta interpreta esaki como un responsabilidad cu nos tin pa bay goberna pais Aruba. Y na mes momento nos tin cu bisa tambe cu nos kier felicita tur esnan cu a participa na e proceso electoral, pasobra participa den un proceso electoral no ta un proceso facil. Tur esnan cu a ricibi asiento, tur esnan cu no a ricibi asiento, nos kier a felicita nan pa nan kurashi, pa nan balentia, pa nan esfuerso. Kisas nan ideanan no ta nos ideanan, nan pensamentonan no ta nos pensamentonan, pero tur den nan forma, den nan filosofia politico tin e deseo di mira un Aruba diferente, un Aruba distinto, un Aruba desaroya unda cu tin bienestar general pa tur. Pa nos awe mainta nos a bini e reunion, e audiencia cu Gobernador cu un sentido hopi positivo. Nos ta sinti, nos ta interpretá e resultadonan di di elekshon komo unu hopi positivo. Nos ta sinti ku nos, mi por bis'é ku un bos trankilo pero ku firmesa ku nos a risibí e yamada pa goberná pais Aruba i awe mainta nos ta diskutí riba diferente tópikonan ku gobernador manera e resultado di elekshon pero tambe e diferente posibilidatnan ku ta eksistí. Nos di partido avp ta sinti e responsabilidat, e yamada ku nos a wòrdu yamá pa komunidat di Aruba, nos a risibí e konfiansa di e komunidat di Aruba ku nos mester tuma un aktitut i un postura hopi positivo pa ku gobernashon di pais Aruba, ku nos ta risibí e sosten di komunidat di Aruba, nos a risibí e mayorianan di voto i nos ta interpretá esaki ku nos ta yamá pa duna nos esfuerso pa por forma un próksimo gobièrnu. Kiko nos por premira pa bo mes? E posibilidatnan ta amplio, minister òf parlamentario? E ta un pregunta ku ta hopi importante den e momentonan aki, hopi kardinal, i mi ta probechá e momento pa mi pa ekspresá mi gratitut na komunidat di Aruba. Unu, mi ta kere ku bo tin ku rekonosé Kreador den tur lokual ku bo ta hasi. Gradisiendo Kreador na primeramente, gradisiendo tur esnan ku a kana e kaminda i e trayekto aki ku mi, mi famianan, mi amistatnan, pero gradisiendo komunidat di e Aruba pa depositá nan konfiansa den mi persona i mi ta hasi un kompromiso for di mi kurason ku enorme balor pa no defraudá mi komunidat. I mi ta asumí e konfiansa aki ku hopi responsabilidat, ku hopi humildat, ku hopi kariño, ku hopi gratitut. I di mi banda, den Wendrick Cicilia, komunidat di Aruba tin un persona, tin un hòmber di 28 aña komprometí ku Aruba, ku lo duna tur su talento, tur su konosementu, tur su su habilidat na komunidat di Aruba pa sirbi nan di e mihó manera, no opstante e posishon ku lo wòrdu otorgá na mi persona. I ta mas ku klaro ku komunidat di Aruba ta deseá di mira Wendrick den un funshon públiko. Den ki ròl esaki ta bai ta lo wòrdu wòrdu determiná, pero Wendrick a bin pa sirbi. Manera mi a bisa, komunidat di Aruba a tama aki. Mi ta kla pa sirbi.